Finti la studio ɲiŋ kono doroŋ, waatoo meŋ ti a maŋ siyaa baake, ŋa diyaamu political analyst ye aniŋ fanaŋ lecturer, University of the Gambia, Mr. Essa Njie, kacaa ɲiŋ a be taroo dendiŋ meŋ na, wo lem Gambia niŋ Senegal i la baadinyaa, tumoo miŋ ye a loŋ ko i be a tara la ko Gambia, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye jiyaaroo ke Senegal la president aniŋ a la kafoo, tumoo miŋ na presidential council meeting sotota daamiŋ ye a loŋ ko i ye jiibeeroo ke fannaa jamaa la, miŋ be dendiŋ taa niŋ naa la, aniŋ miŋ ye a loŋ ko wo lem moolu la duŋo ɲoo kaŋ ka taa ka safaaroo ke, aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu jiibee. Bari Essa, a ye londi lukariŋo soto diplomacy la karoo la, miŋ mu banku niŋ banku teema baadinyaa ti. Muŋ ne ɲanta Gambia niŋ Senegal teema? Essa, i be live King FM Radio 94.7. Abaraka Ibrahima. Good. Ka munta Senegal la president Macky Sall, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a naata Gambia jaŋ kunuŋ, daamiŋ ye a loŋ ko a niŋ President Adama Barrow, technocrate la, aniŋ a la minister le siita ka kacaa kuwo doolu la, miŋ be dendiŋ tankoo la karoo la, sululayaa niŋ safaaroo, aniŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ke la banku fuloolu la nafaa ti. Jamaa be jee, Gambia moo doolu ka a je ko Senegal, ka munta ntelu niŋ wolu la baadinyaa, a be duŋ tunkunu kiliŋ dammaa le kaŋ. Senegal le be nafaa kaŋ, Gambia maŋ tara ka feŋ nafaa. Bari ka a konoo fanundi moolu ye, muŋ ne mu Gambia niŋ Senegal la baadinyaa, i ye a miira ɲiŋ banku fuloolu, i si muŋ ne nafaa noo ɲoo bulu? Abaraka Ibrahima, ŋa a miira, comme bee ye a loŋ ɲaameŋ, Gambia niŋ Senegal meeta le, relationship ɲiŋ meeta le. Bee ka a fo le ko moo kiliŋolu le mu, a ka munta doroŋ colonialism wo le fatandi. Tubaaboolu naata ye fatandiroo samba naŋ dammaalu teema, ye ke different countries ye colonize. Diplomacy la karoo la, i ka a fo le ko bilateral, so bilateral diplomacy. Wo le banku fuloolu melu ye a loŋ ko ye, you know, relationship soto. Gambia niŋ Senegal duŋ, i sutuyaata ɲoo la ɲaameŋ, niŋ i naata a juubee aadoo la karoo la, moolu melu be Senegal, moo kiliŋolu le be Gambia. Wo ye n na relationship ɲiŋ gena bambandi le, a ɲanta bambandi la kuu, anduŋ fanaŋ geostrategically niŋ i ye a juubee, wo geographically niŋ i ye a juubee, Senegal lem bankoo kiliŋo ti, bankoo meŋ ye a loŋ ko Gambia niŋ a boodata. Woto, the relationship should be that special. Niŋ i naata a juubee, Jammeh la time, n ka meŋ fo always is that n na relationship be, Gambia had a more aggressive, unfriendly, I will call it, foreign policy towards Senegal, compared to Barrow's era, meŋ ye a loŋ ko it's more of accommodative and friendly foreign policy towards Senegal. But always, n ka meŋ fo le fanaŋ, even in bilateral relations and multilateral diplomacy, but bilateral diplomacy especially, bankoolu ka meŋ juubee wo lem ko meŋ be i nafaa, because diplomacy is all about mutual benefit and mutual interest. Okay? Ka a fo meŋ na ko in international politics, permanent enemy maŋ soto, permanent friend maŋ soto. Meŋ sotota wo lem permanent interest ti. Anduŋ banku wo banku niŋ i be duŋ na any relationship to, any bilateral relation i be duŋ na a to, i ɲanta meŋ juubee la wo lem ko i la nafaa, i la interest i be meŋ soto la jee. Bari Gambia niŋ Senegal, comme moolu ka meŋ fo jamaa jamaa, because Senegal le gena warata, Senegal la bankoo le gena warata Gambia ti, kuu jamaa la karoo la Senegal le ka i benefit kandi Gambia. Anduŋ ŋa ɲiŋ fo le ko, ntelu la foreign policy niŋ i ye a juubee towards Senegal, we don't have a strategic foreign policy towards Senegal. Aniŋ meetingolu be i bulu le kono puru ka kuu jamaa juubee, melu ye a loŋ ko be dendiŋ banku niŋ banku teemoolu la. Niŋ i naata julaayaa niŋ safaaroo la karoo la, bii moo jamaa ka complain ka a fo ko hani border faŋo to niŋ i tarata jee, Gambia, puru Gambian feŋolu ye duŋ Senegal a ka koleyaa le. So that free movement of goods and services, the frequent border closure meŋ ka tu la soto la, meŋ ye a loŋ ko m bee ɲaa be a la hani saayiŋ faŋo a ka soto. Wo bee ye a yitandi le ko ntolu banku fuloolu dammaalu teema ka melu fo, walla mansakundaa fuloolu ka melu fo, ka a je ko relationship ɲiŋ beteyaa, woto a maŋ tara i to, ka a fo daali la bari a maŋ tara i to. Because in line with the ECOWAS principle, wo ye meŋ yitandi wo lem ko there should be free movement of goods and services and people. Bari ɲiŋ maŋ tara sotoriŋ because frequent border closure le ka soto Gambia niŋ Senegal teema. A darita kabiriŋ Jawara la time o, bari a siyaa baata nuŋ Jammeh la time o le faŋo la, a naata hani Barrow la time o, even though ɲiŋ mansakundaa fuloolu ka a fo le ko n na relationship beteyaata le, bari ɲiŋ be keeriŋ ne. Bari i naata a juubee comme n ka meŋ fo, Senegal ye very strategic foreign policy le soto towards the Gambia. Niŋ i ye a je even the caliber of ambassador Senegal ka meŋ send jaŋ. I la ambassador be jaŋ, i la high commissioner be jaŋ, the diplomat ɲiŋ, who has been an ambassador in France. You know, he is a career seasoned diplomat. Meŋ ye a loŋ ko a ye londoo soto baake diplomacy la karoo la. Bari niŋ i ye a juubee ntolu la diplomat, n na high commissioner be Senegal, wo maŋ wo soto. You understand? So a ye a loŋ ko Senegal is strategic. Anduŋ diyaamoolu fanaŋ kono, meetingo meŋ soto, Macky Sall kuma ko siŋ ko kunuŋ. Wo ye a yitandi ko still, Senegal ye a loŋ ne i lafita meŋ na, bari a ka munta Gambia maŋ a loŋ i lafita meŋ na. Okay. Senegal, Macky ko, Senegal, Casamance kuwo, i nene te tuluŋ na a la, and i ye wo fo le very clearly that banku wo banku, i be soŋ na banku kiliŋ, banku wo banku ye Casamance bula walla rebelolu bula, puru ka wo bankoo use as a launch pad against Senegal. Bari niŋ i naata a juubee Ibrahima, wo mu feeretoo kumoo ti, niŋ Macky ye wo fo, Macky ye a loŋ ne a lafita meŋ na. Bari fo ntolu, Senegal maŋ tara Gambia use kaŋ as a launch pad against the Casamance, MFDC forces in Casamance. Wo be a yitandi wo le mu ko, Senegal ye a loŋ ne lafita meŋ na. Ko, i ko ntolu ye ko, nte sonna le rebelolu la dulaa use, because ntolu ɲanta ke la neutral state le ti in this conflict, yes. But then, Senegal ko ite sonna rebelolu mennu be Casamance ye bankoo use, including the Gambia, puru ka ntolu attack. Bari Senegal si Gambia use noo le puru ka attack against the MFDC forces, because ɲiŋ ne be ke. Gambia seems to be used as a launch pad against the MFDC forces. And a ye a fo le very clearly ko, i la interest meŋ soto Gambia, wo lem security ti. Apart from that, i niŋ Gambia maŋ any problem soto. Anduŋ kumoo ɲiŋ ka meŋ yitandi wo lem ko, nte sonna banku ye wo tiɲaa. Hani a nuŋ ko Gambia ko wo tiɲaa la, then a ke la i teema problemolu ti, bari nte sonna. So, a ye meŋ ko Senegal le ye a loŋ ne i lafita meŋ na. Aniŋ i naata a jiibee, other area, for example, i ka meŋ fo hot pursuit, for example. Wolu fene ti meŋ ye a loŋ ko Senegal le ka a implement baake in the Gambia, then Gambia ka a implement in Senegal. Moolu ka duŋ naŋ Senegal, Gambia kono le, Senegal ka bula i nooma fo jaŋ. But then fo moo Gambianolu ka bo jaŋ ne mennu ye a loŋ ko ka kuruyaa ke duŋ Senegal, Gambia ye bula i nooma fo jee baŋ. So relationship ɲiŋ niŋ i ye a jiibee at some point, a ɲanta ka review le. Gambia ɲiŋ wala ɲiŋ meeting kummaayaata, ɲiŋ Presidential Council meeting kummaayaata. Gambia fanaŋ ɲanta i la loo dulaa jiibee la le, i ye a je ko, m be daameŋ saayiŋ relationship ɲiŋ fo a be m fanaŋ favor kaŋ ne baŋ. I ye kuwolu samba naŋ meŋ ye a loŋ ko, as it's going to be in the best interest of both countries, rather than having one country having your interest at the detriment of the other. So, kambeŋolu la meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le signé, i ye jaati kendeyaa la karoo maa le, aniŋ fanaŋ Dakar niŋ Senegal, wala Dakar niŋ Gambia, meŋ ye a loŋ ko wo lem Dakar Banjul corridor, i ye wolu fanaŋ jiibee le. Aniŋ fannaa koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ. Fo i be a je kaŋ ne loo dulaalu be faliŋ na, ka tambi ɲiŋ baadiŋyaa ɲiŋ na meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la, meŋ ye a loŋ ko i ka meŋ fo wo lem a ɲanta ka ke mutual relationship, wala mutual benefits, meŋ ye a loŋ ko wo lem mantaa beŋo ɲanta ka bo naŋ kara fuloo bee la, be munafaŋo ɲanta ka bo fannaa fuloo bee la. Fo i be a je la ko na loo dulaa be faliŋ na towards them. A tumoo meŋ ne i be ɲiŋ kambeŋolu signé kaŋ, a ye beŋo ɲiŋ fanaŋ ke, ka jiibeeroo ke, taamandiriɲaalu meŋ ka seŋolu meŋ tambi. I ye a loŋ, Ibrahima, n te a fo noo la ko m be jikiriŋ ko a be ke la le, because i ye a loŋ, ɲiŋ meetingolu ka ke le, i jamaa le ka ke. Tubaabu karandiŋo duŋ be ka pare, a be ka meeting baŋ. Meeting bambaloolu le ka tu la ke la, waati wo waati kuma kiliŋolu le ka tu la repeat la, action be ka taa. Meŋ ka ke wo lem commitment le ka taa. Because niŋ i ye ɲiŋ meetingo faŋo jiibee kunuŋ, jamaa be jee, ɲiŋ reportoo ɲiŋ read, i ka jamaa meŋ faŋo bondi, wo lem ko commitment. The two governments are willing to do, wo lem ko mansakundaa fuloolu be wakiiliriŋ puru ka ɲiŋ kuu kaari ke, puru ka ɲiŋ kuu kaari ke, jaata kendeyaa la karoo la, julayaa niŋ safaaroo la karoo la, security la karoo la, aniŋ kuu jamaa. But then fo action ɲiŋ ne, wo lem tubaaboolu ka a fo la from commitment to action. Ɲiŋ kumoolu meeta fo la le. Ɲiŋ maŋ ke ɲiŋ council, presidential council meeting dammaa ti. Bari Gambia niŋ Senegal teema, kacaa jamaa le ka ke, meŋ ye a loŋ ko wo niŋ ɲiŋ faŋo maŋ kiliŋ, hani Jammeh la time la kacaalu ka ke le. Wo kacaalu meeta le saayiŋ. Moolu lafita meŋ na wo lem from commitment to action. Okay, so ɲiŋ jamaalu ka ye ka diyaamoolu fo le, i be kumoolu fo la ko m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la, m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la. Bari fo saayiŋ ka simfaandaalu je le baŋ meŋ ye a loŋ ko i be taa la. Wakiiloolu le ka tara jee, i be wakiili la ɲiŋ ne, i be wakiili la ɲiŋ ne, bari fo simfaandaalu ɲiŋ ka taa le baŋ, meŋ ye a loŋ ko it's going to be in the best interest of both countries, wo buka ke. So, m be meŋ expect la wo lem ko, ɲiŋ presidential council meeting a kana ke kenseŋ ti, a kana ke diyaamu kenseŋolu ti. Meŋ ye a loŋ ko mansakundaa fuloolu be taxpayers money le use la, because ɲinnu bee, moolu la doobaalu mennu ka naa moo joo, wo kodoo le ka use puru ka ɲiŋ organize. Wo kodoo le ka use puru ka president ɲiŋ ye bo naŋ banku doo to, a naa banku doo to. Okay? Wo kodoolu ɲiŋ maŋ na ka waste wo ɲaama, feŋ ne nafaa ɲanta tara jee le at the end of the day, meŋ ye a loŋ ko banku fuloolu la moolu, i be benefit la at the end of the day. A maŋ na ka ke kacaa kenseŋo dammaa ti. It should be from commitment to action at the end of the day. Janniŋ n ka i bula line to, President Adama Barrow, tumoo meŋ na a be diyaamu kaŋ President Sall ye, aniŋ a ye loo dulaa meŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa puru a kana loo 2024 presidential election meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la Senegal jaari saŋo. A ko a ye simfaa ɲaa meŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa, a be Senegal la democracy, a be a revitalize la, wala ka a londi sila kendoo ɲiŋ kaŋ. Bari a be ke la moo doolu fanaŋ ye hamoo ti, puru ka a je sakontuma moo finduu ɲaatonkoolu, puru i ye bula a sinnoo nooma. I ye mun ne taa wo kumoo ɲiŋ to, fo i ye a firiŋ ne President Barrow be lafi la ka bula Macky Sall nooma? Well, m maŋ a miira President Barrow be lafi la ka bula Macky Sall nooma la, because kuu kiliŋ, Barrow ko noo jaŋ ne ko ate be pack kaŋ ne puru ka taa. A muruta koteŋ ka ko a be contest la 2026, a ye wo fo nuŋ jaŋ ne. Anduŋ ŋa a je kibaaroolu to ko Banjul Elders, Mala Elders Committee or whatever, ye wo le londi. I taata le meeting ke Atlantic Hotel, i ko i be meŋ ke kaŋ wo lem puru ka President Barrow prepare for 2026. Vice President faŋo be nuŋ wo to le, a diyaamuta ko they should start the work now because 2026 is just at the corner. A ye Macky Sall tentu meŋ na, ka a jayi meŋ na comme a maŋ taa loo la. And then I've seen, you know, this presidential award le dii a la, the Insignia Order of the Republic of the Gambia. Ŋa a miira that is so hypocritical on the side of President Barrow. In the sense that, niŋ i ko i ye Macky Sall tentu, i ye a jayi, because a maŋ taa loo la 2024. Ite faŋo ɲanta ke la example ti, that's one. Secondly, niŋ i ye Macky Sall tentu i ye a jayi, wo to i ɲanta a condemn la le, a be tilimbaliyaa niŋ balafiriŋo meŋ na Senegal bankoo kaŋ saayiŋ teŋ. Ŋa a je le ko, n ko i ye a tentu i ye a jayi because of his democratic moves. Okay? But I'm telling you that you should equally condemn him for his anti-democratic moves. A ye meŋ ke Senegal bii, tilimbaliyaa niŋ balafiriŋ mantaŋ-maa la, wo le mu ka Ousmane Sonko muta ka a soroŋ, ka bula a nooma ka a target ka a soroŋ. Aniŋ a maŋ daŋ wo la, bari a la party ɲiŋ faŋo ka a muta ka a dissolve, ka a ban in Senegal. Anti-democratic move mantaŋ wo la. I ye a miira wo moo jamaalu te a je la ko that's an internal matter. Meŋ ye a loŋ ko President Macky Sall, ate le be siiriŋ siiraŋo kaŋ, anduŋ in fact a ye semboo, i tukuta semboo le la wala luwaalu le la puru ka wo simpaɲaa ɲiŋ ka wataa. Bayiri i ka meŋ fo wo le mu, a ka munta member states, mennu ye a loŋ ko wolu le mu bankoolu ti mennu be ECOWAS kono, i maŋ ɲaŋ ka i daa bula ɲoo la internal affairs kono. Bon, Ibrahima, naafikiyaa danta ɲiŋ ne to, aniŋ naafikiyaa danta ɲiŋ ne to. In the sense that, moolu ye i daha ka a fo moolu ye ko ɲiŋ mu internal matter le. Niŋ internal matter le, woto niŋ Senegal be problemoo kono, moolu ye i daa sutu, i kana a fo moolu ye ko Senegal, ali problemoo bula, ali kana finti, ali kana ke teŋ, ali kana ke teŋ, internal matter le. Niŋ Ousmane Sonko fintita, aniŋ a la moolu fintita le, feŋ wo feŋ ke Senegal, internal matter le, i kana diyaamu a kuwo to. But niŋ kuu keta doroŋ, mansakundaa la karoo niŋ a bota wo la doroŋ, i se diyaamu ko i ye i tentu, i ye i jayi, because i ye a je le ko a bota mansakundaa la karoo la. But niŋ mansakundaa be tilimbaliyaa ke kaŋ, tilimbaliyaa be ke kaŋ waatoo meŋ na, i ka a fo le internal matter le, kana diyaamu a la. Bari niŋ oppositionolu fintita doroŋ, i ko i be kuu ke la doroŋ, wo taamoo le ka diyaamu i ko haa, ali fitinoo bula, ali kayiroo niŋ tenkuŋo sabati. Bari mansa ka tara fitinoo kurukuru kaŋ ne, moo te soŋ na diyaamu la wo la. Bari niŋ i naata a jiibee faŋo, n ka meŋ fo wo le mu ko, i ko i ye Macky Sall tentu i ye a jayi for his democratic moves. I am saying that hani a tara muŋ ko i te a condemn noo la, woto i maŋ ɲaŋ na ka a tentu i ye a jayi fanaŋ, a ye wo move meŋ ke, because at the same time, a be anti-democratic moves ke kaŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa Senegal la tankoo niŋ a la stability to. Anduŋ bii, n ka meŋ fo ko internal matter, internal matter, ŋa hakkiloo tu baake. The international system is dynamic. Bii, banku doo la masiiboo ka result in another banku doo la masiiboo le fanaŋ na. Bii niŋ Senegal maŋ tenkuŋ, Gambia te tenkuŋ na. Niŋ Gambia maŋ tenkuŋ, Senegal te tenkuŋ na. Woto niŋ moolu ka a fo ko Senegal la issue mu internal matter le, ŋa n deyi n na haaji te jee. Wallahi, niŋ a maŋ kuntuta, a maŋ tafu, Ala maŋ tanka la, niŋ Senegal maŋ loo bii, Gambia te kana noo la. So Senegal la matter cannot be internal entirely. Gambia has a stake in it. Gambia se meŋ ke noo wo le mu ko, as long as Gambia be President Macky Sall tentu kaŋ, i be a jayi kaŋ President Barrow meŋ ke kaŋ, wo le mu ko i se a engage noo le fanaŋ. Tenkuŋo niŋ stability be samba noo le Senegal. Wo le mu ko to make sure an all-inclusive election is organized in Senegal. Gambia se wo ke noo le. Ntolu kabiriŋ ŋa n na problemoo soto jaŋ 2016, Macky Sall ye a daa duŋ jee le, Senegal ye a daa duŋ jee, i maŋ a je ko internal matter le? I ye a je le ko, at the end of the day, a be Senegal fanaŋ affect la le. Bari Gambianolu are so gullible, Senegal lafita feŋ wo feŋ na Gambia, i ka i daa duŋ jee le, i ka a je ko ɲiŋ mu n na internal matter le ti. Bari niŋ Gambia, Senegal la kuwo wulita doroŋ, ntolu ka a fo ko i la internal matter le, ŋa n daa bondi jee. Wo ye a tinna ko ntolu maŋ a loŋ faŋ n lafita meŋ na. Anduŋ naafikiyaa danta wo le to, naafikiyaa danta wo le to fanaŋ, Ibrahima. Essa Njie, be diyaamoo kaŋ wo le mu, meŋ ye a loŋ ko political analyst, a ye londoo kariŋo soto international relation banku niŋ banku teema. Baadi yaa ka taama ɲaameŋ, wo le be diyaamoo kaŋ wo ɲaama, ka munta waatoo meŋ tuta.